Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем республикӑн 2014 тата ун хыҫҫӑнхи икӗ ҫулхи тӗп финанс документне иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ, юридици вӑйӗ пачӗҫ. Депутатсем хальхинче ноябрӗн 14-мӗшӗнче пӗрремӗш вулавпа йышӑннӑ саккун проекчӗсен шӑпине татса пачӗҫ. Парламентарисем ӗҫе ҫитес ҫулхи бюджет схемин проектне сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Чӑваш Республикин 2014 ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2015 тата 2016 ҫулсенчи республика бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проекчӗ ӑна сессин юлашки тапхӑрӗнче иккӗмӗш вулавпа йышӑниччен темиҫе ала витӗр тухнӑ. Комитетсенче тӗплӗ тишкернӗ, улшӑнусем кӗртнӗ. Тӳрлетӳ таблицисем хатӗрленӗ, халӑх итлевне ирттернӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Ноздряков республика бюджечӗ пӗтӗмпех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тата шайлашуллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулхи бюджечӗн тупӑш пайӗ 32 миллиард та 400 миллион тенкӗ пулмалла. Ку кӑҫалхи шайпа танлаштарсан 92%. Тӑкакӗ 35 миллиард ҫурӑлӑх. Дефицит 3 миллиард ытларах. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленноҫ комплексне аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Измененисем кӗртнӗ чухне хамӑр Чӑваш Республикин бюджетне ӳстернӗ 800 миллион тенкӗ таранах. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫсӑр кун бюджетӗнче Раҫҫей Федерацийӗнчен килнӗ укҫи те курӑнмасть. Мӗншӗн тесен вӑл пулать январьте е февральте ҫитес ҫулта. Ҫавӑнпа та ку вӑл бюджет пӗлтӗрхинчен пӗрремӗш йышӑннӑ объемран пӑртак пысӑкрах. Патӑрьел районӗнчи «Красное знамя» хуҫалӑх ҫулсерен лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарать. Кӑҫал вӗсем 230 гектар ҫӗрулми, 30 гектар сухан ҫитӗнтернӗ. Вӗсене упрамалли хранилище, ҫӗнӗ ферма тума тытӑннӑ. Хуҫалӑхра сӗт сутса та тупӑш илесшӗн. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ хальлӗхе 600 пуҫ. Вӗсен йышне тата ӳстерме шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама патшалӑх та пулӑшать. Эпир каламалла сахал мар пулӑшу илетпӗр. Паллах, вот кунта пысӑк сӑвӑмлӑ ӗнесемпе литр пуҫне сӗт илесси чылай юлашки ҫулсенче вот йышӑннӑ программӑсем чылай пулӑшу параҫҫӗ. Хальччен сӗт туса илесси питӗ пӗчӗк шайраччӗ пулсассӑн кӑҫал хакӗсем те ӳсрӗҫ сӗт хакӗ. Республикӑн возможностӗсем сахалрах, но ҫавӑнпа та эпир вот ҫывӑх вӑхӑтра Государственная Думӑна тухасшӑн предложенисемпе хӑш-пӗр ял хуҫалӑхне Российской Федераци енчен ытларах пулӑшмалла тесе шутлатпӑр. Ку ҫителӗксӗртерех вот кӳршӗ ҫӗршывсемпе илес пулсассӑн, Европӑри ҫӗршывсемпе илсессӗн ку пулӑшу ял хуҫалӑхне пулӑшасси, паллах, сахалтарах. Депутатсем кун йӗркинчи ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.